Kupal tayo na. Ay, kupal yan. Kupal yan, kupal. Sorry, wala ko kupal. Mamagalit yung boyfriend mo. Pagsuot ka, ay, parehas pala tayo, wala akong boyfriend. Oo naman, oo. Oo naman. Hindi nyo ba? Kupal nga. Suot. Oo. Kupal pa nga. Ay, nakita ka na. Ito na. Delivery, free delivery. Late na ba, sir? Ay, nagpapaganda pa. Papaganda pa talaga. Kupal daw kami, sir. Kupal sweater. Ay, sana all. Kaya lang. Okay na ito. Wala na basok dito. Sige, sige. Ingat ka. Thank you. Oo.